Pini Socheng VDC Bhavan along lang-ok achili lapen lang kevung a-machine keron ajaimek pamanpon. Karbi Anglong Autonomous Council Fishery Department pen patirpi ponsi lang-ok aso achili keron ajaimek along MAC Headsing Rongphar alohi sarpo aman pen chetongdun. Jaimek along Socheng VDC Chairman Joysing Kro, BJP Socheng Mondol Committee amaiphu Lahor Kro pen danglok ongdung kethe keding atum jaimek along chetongdun. Pini Socheng constituency angkangpi a-polling station tin atum aphan setame lang-ok achili keron pangchengpon. Laso along sai katiki aphan lang kepangsip a-machine setame a-polling station tin along akenang kedo abangphu abangphi aphan keron padopon. Itum CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choro ro ne lapen Karbi Anglong Autonomous Council Executive Member in charge Fishery kehai Madhuram Lekthe aphan choro ro ne Karbi Anglong atok anu along same lang-ok aso akhiti kapachingthurpon-i pu alanglitum ardipi pen mathasi pini dak nelitum Socheng constituency along tame Longthongkep a-polling station aphan nelitum aphan dak bor elo, oi, bor along pen pharo pho pho lo kadokave dak penang an a-ok aso ronponlo, lasi laso abang, labangso aso a-ok abang ilitum rong atok anu along tame choningridunlo je alanglitum tame akhiti klem pame pen methang solajong akeng charjap pen methang asomar atum aphan kapathe kapeding ma kachoran ma lapen oreng avarsai ma pini jat le puno alanglitum akhiti klem longpo pusi neli ningthurlo lapen kadokave tame dak abidi asori kedo atum an tame bidi sori pidun pen lang-ok akhiti ilitum Socheng ahavar tame pachingthurpon thekpo lapen methang choklem chodam ansose paphrangdunpo pusi neli ningtheponlo. Dothulang lang-ok det polilo isi abangke WPT scheme pen ilitum non apor abang botor kai ason le keme avedet ajok ilitum asorkar pen mathasi hidi along lang kapisanji a-machine tame dak ronpon longlo, lasi la tame Longthongkep a-polling station aphan tame pilo lapen self help group hadak revenue village ka-select tangdun Longkep a-village self help group atum aphan tame piponlo lapen la anchot ilang alangtum aphan kaprek kaprek ahormu nangle tang dolo setame nelitum chesikpon tong edet ajoine pini ronpon edetlo, lasi prapjin pen keronponji aphansi nelitum chesikponlo.